que nada, volveré y volveré. Bueno, este es el almuerzo que da. El boleto incluye almuerzo. Inclusive pues antes recuerdo que tenías que viajar con tupper, ahora bueno, te llega el almuerzo donde estás ubicado, sea en tu hamaca, y pues almorzando con esto. Claro que el agua por ahí también tienes que comprarte eso, es lo único. Bueno, vamos a llegar a Genaro Herrera y pues así es, el barco va a atracar un toque, viajando lento pero seguro. Vamos cada vez más cerca de Iquitos.